थांनाय तालथाम सिगां मुंगिया गामि 36 आश्रमबारि विधान सभा bai khobjak panbari गामिनि खरकसा तिप्राजक सिकिलि बसलक थुरुक दफानि खरक बासला रगबाय रमफ्रे जाखा आ जरावो हासिनि जत कतर चिकन आदौर खरां तिसा लायकिया बिचार रानांनाय सानलायकिया माजरा रानांनाय आखर खरां तिसा लायकिया आजरावो खरक बानि बिसिं खरक ताम रमजाक फानो तै खरकनि खारि यगजाक ताल थाम कामनि यागुलोबो बिचार मानमुं बाहाय फानो करनि बागै तै खरकनि नरमनानै बागै हापानि बखाक्ति मुसा याप्रि सेमुं लुयानि बागै रमफ्रेजांनाय बुखुंनि बुमा खरां तिसाना नाखा सांसातनो हामबाय ओमफ्राय दा आंबो साजों रमफ्रेनाय थुरुकसा 5 जना abono tabugo ungko sakma gadni tabugo gotham romjaka tai kini romjayako abono tabuk ang romrina bagui nayo gani bwsajungno romfrenai rok 5 jona thuruksa 5 jona tai kini khai Bangladesh o khathangabo tai gotham kai manjaka ang tabugo bichar ungko mayako mane ani bwsajungno romfrebo akatung kutung phuru kai kotorok phakya tungkhai mondire MLA phakya sung tongo ungko bichar dinai himani tabugo ang bichar mayakho a bichano ang nayo lukurokno koyo member kuma bai mane member kuma sar bai kolini rai phaiui ano mane saikalang mane akok tabugo mayakho lukurokno koyo ani bwsajungno romfrenai rokno romrina bagui ang koyo lukurokno mane ang kuri bufathaina yagulo ang kas kamala khaiui bwsabutini poriui tabuk ang ungko o pori nangro hotongo kai tabuk ang bichar maya onek kosto kai ani bwsano puisiui ang tui phaimani abono tabugo ang bichar maya tabugo lukurokno koyo ani bwsaithimabo onek 6-7 bochor kai thangka ani bwsano kosto khai puisimani aboni bisingo thurukjarok romfreka nincharaino abo thurukjarok romfreka gai tabugo o thurukjarokno manjakyaku abono maktham manjakha tai gotham manjakya abono manjakrina bagui lukurokno koyo 5 jona kao thurukjarok gotham manjakha tai kini manjakho mane sorkarno koyo ang montri no koyo sajungno romfrenai rok 5 jona thurukjarokno 3 jona manjakha tai 2 jona tangi manjakya abo romnangthun abono ang koyo hingkai tai montri rokno bo koyo abono romnanengthun dati khaiui ang abono tab bichar bo mayakho bichar bo nai tongo bad hawa burungni bagi krak kerong tongo hunpano soi jorao samungo phunangjangma asuk nukthaya bisi horoi thango kaisa romfrejakmani tei mamlani bichar manani haini bagino burungni sakabo satok pitok romfre sopra ungma thagya hnei salayo wansukurung lukurok tamni hunba majra mayani bagi samun sitara tangnai rok romfre sopre khani rok kiriya loibo sariya।